biasanya turi turi turi. Gua Oke bro. kembali lagi sama gue RPN Angga. Sekarang mau San Mori. San Morinya kehujanan tapi emang halo tuh maledok, kurang cerah cuacanya. Hujan rencana mau nih ada acara di member, mau makan-makan sampai San Mori tapi kesiangan udah jam 11. Hujan ya. Halo Tele. Halo. Di mana? Hah? Ke mana? Wah biasa. Ke mana? Wah. Biasanya turi. Oke bro. Gua. Oke bro. Lu udah pada kekenyangan nih anak-anak. Kemana Sal? Banyak-banyak euy. Arek naon Udah pada kenyang makan. Sekarang mau lanjut lagi nih. Kemana Pak Dik? Ya, cuacanya masih mendung ya. Hujan terus dari tadi. Ini juga lagi pada ngopi dulu. Ntar lagi mau berangkat lagi nih. Malah? Hei, aya rayu atuh. Rarek mah. Lalu gitu terus darar teh. Ayo cuang lanjut. Ini habis makan-makan di Ember. Mau lanjut lagi ke arah Stasiun Tunangan-Sari. Biasa mau nongkrong sambil latihan wheeling sama anak.
biasa. KSC tukangnya jempingan lumayan rame